Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó bái, gom asó né? Añí ekkán yattu hóbor ainní niya, onora bekkún sailé buzí faribá. Toi video gán sailé toi gom lagé de tákile onora bekkúne share maribá ar subscribe gorí rakíba. Toi gura sailé toi tákile video gán buzí faribá, añára Rohingyar uore ki obosta óiye de, manúic hodún dóri loi giyé de, onora bekkún buzí faribá. Assalamu alaikum, onora bekkúne fúniso. Yián to ekkán sóde screenshot di leká ana giyé, ar ekkán sóde link ana giyé. Ar ekkán Express News ottu laikké de, mane 20 tarik 7 mac 2024. Ei 300 foijjonto manúic Rohingyar fuain ókkol dóri loi giyé, beçiyain edde beçain mili zuli. Kintu sóde duwa maiyafuare sóde 25 tarik binna 11:30 baze eri di félai, 11 baze. Duwa maiyafua uggwá sóde beci buro óiye, ar uggwá sóde beci lasar óiye de, nanolla tarare bát tát no di aró ekkán zagar mazé ejjil. Oicca fuain sóde añça félaiye, maiyafuain sóde mikká sira gorí ejjil. Kintu sóde duwa maiyafua eri di félaiye, beci maijje, beci giya goijje, zulum goijje buli hoór. Te maiyafuar nam no hoibolla buli hoi aró mane endabi diye goddó. Toi Mongdur halot ehón beci hóraf. Inore sóde galgune beng moro hodún, Rohingyar hodún elomdar nai. Ei Mister Tunghing, Rizauddin na, te aró Runa Salinga, uçá Halamot para fura dite thaimor mazé hoódde, óde ar to beci sinta lager, Mogor gór furi zargoi de nanolla. Te Mog bagi hoódde ki, in hoódde Rohingya fura diyé, añáráre hoódde uçí de, namor nam dóri hoódde baade in sóde uitará fura diyé de. Diyé de hakikotor mazé military. Rohingyar gal salu hodún asé to, e gal salu hín hoódde Rohingya zodi baza táke de óile añára hoódde beci ferecani zahir gorir. Mog bagi hoiyé de ki, militaryr mazé Rohingyar fuain hodún training di loiyé de, híine fura diyé de Mogor gór ókkol. Ar sóde kemming entu 500 manúic mari félaiye de in sóde, óde militaryr mazé join óiye de Musolman ókkol, te hóraf manúic ókkol, hítara hoóde mari félaiye kemming fañs zonore. Híinor babote Rohingyar leader hodún asé to, Kurusudor fuain. Óde añára hoóde condemn gorí, añára hoóde ferecani zahir gorí, híin loi hoóde zenin niki hamot goille de manúic asé, ARSA de ARSA, ARSA de ARSA de, toilla hoóde adi addo zere manúic asé, híinore hoóde añára no mani. Híin hoóde Rohingyar bútottú no. Tuáñrare hono honikka hoitó no hoó. Tuáñra hán nasún, tuáñra Twitteror mazé, Facebookor mazé, Twitteror mazé añára condemn gorí, condemn gorí. Mog bagi házar házar manúic mari félaitó honodin condemn goijjé tarár gare tará. Tuáñrattu gal gunar zoriya beng moro hoódde, ódin uggwá Busidongor mazé VDP manúic, Rohingyar fuain hodúne samba fura dite giyé góror mazé, tuáñra hoiyé de gór fura diyé. Híyanor zoriya Busidong ekkuwar guñça fura di félaiye. Iye tuáñrar gal salur zoriya. Elom nai táile, elom no tákile tuáñra héçe zaiyóre gal salu kiyólla goró? Mog bagi házar házar manúic mari félaitó honodin hoóil né? Iya 300 dóri loi giyé de honodin gal millí na tuáñra? Maa boinore mari félaitó, hoicca hoicca fuain ókkol dóri loi giyé de 300. Hono guruf uddúa no aiyé, ólla hóbor na. Aijjar hóbor 25 tarikor din. Bekkún mari félaibo de Mog bagi ókkole. Iyade condemn tará no goré, tarár gare tará. 500 manúic maijjé de híin military maijjé de. Hono Rohingya maijjé de no. Ó Rohingya maijjé engoi tuáñrar galottú kengori nize baze hoi faro? Maincé sur gorí baze de no sur gorí engko. Manúic mari félai házar házar baze de no mari engko. Tuáñra uçé samba fura der, indi Rohingya fura der gór, ar Mogor gór fura der, ar sóde dhoilla fodhoilla. Tuáñrar zoriya manúic beci duk fadde. Eto manúic duk faibo de tuáñrar zoriya. Aijja 300 dóri loi giyé de Halamot parar mazé, Mongdur Halamot para hoóde fura diyé de. Tuáñra nize baze tuáñrar gare loiyó. Rohingya fura diyé de engko hoiyó tuáñra. Moge no hoité tuáñra hoiyó. Hé nanolla buli in sóde dóri loi giyé 300 manúic. Bekkún mari félaibo de Mog bagi. Tuáñrar zoriya mari félaibo de. Gal beci sossoraile gom no. Elom no tákile, helom no tákile nizam mari boi táikko. Elom foille no, helom táka fore de bana.